Rumah gadang di Tanjuang Alam, halamannyo bakabun. Partamo jawek lah salam, tujuan kapado kito nan basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jo salam kato ambo bukak, jo bismillah karajo dimulai. Mako tarujam kaki nan duo, basusun jari nan 10, mamuji kito kapado Allah, manyanjuang kito kapado Rasul. Mangko tahimpun salam nan nyo sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, basa di adat di pusako, gadang di anak kamanakan. Kabasaran adat di limbago, mamakai cupak dengan gantang, manuruik barih jo balabeh, manuruik tipu jo bangko. Indak mamak nan tasabuik namo, indak mamak nan tahimbau gala, maoh jo siko ambo mintak. Bukan sarai nan ambo rambah, ambo marambah batang kaduduak, pinang sinawa jatuah mudo. Bukan pandai ambo manyambah, tapi dek pasang lah tibo di siko, ambo cubo juo maelo. Sitawa rumpun barumpun, sarumpun di tapi samak, darai badarai daun ruku-ruku. Kok gawa ambo minta ampun, mangko ambo manyambah kapado niniak mamak, sampai kapado urang. Sambah mamak pangka, sambah mamak ibu, sambah urang limo suku. Sungguah pun niniak mamak ujuang jo pangka nan ambo sambah, sarapeknyo lah saisi halaman nangko. Alim ulama sarato guru jo labai, nan badunsanak basudaro, nan bakaum bakaluarga, anak baranak, bapa babisan, bako basumandan, sarato urang limo suku, sudah urang nan ambo sambah. Kain palakat baragai tigo, disasah mangko diampaikan, masih tarampai di barando. Lah sipakat niniak mamak sarato urang sumando, sambah ko ambo manyampaikan, manyampaikan adat di pusako. Pusako turun tamurun, adat pusako patah tumbuah ilang baganti. Sang sako pakai mamakai, jajak nan tak namuah ilang, sampai sakarang kini ko ado. Adat salingka nagari, sarak salingka alam, badiri adat di limbago, badiri kato di mufakat, tapi cayo di nagari. Yo sirawik dahulunyo, anak balam di ateh cupak, cupak talatak di ateh limbago. Nagari ko yo lawik dahulunyo, kini manjadi alam kabake tagak, manjalankan adat jo agamo. Mangkonyo di pangku sarawik nan ko talatak di ateh bagomat, kaliti tumbuah di dalam padi. Mangkonyo baku lawik nan ko manjalankan hukum Allah dan Muhammad, nan kito mawarisi. Sarak ka saniang baka, ka saniang baka, kato dinilai dari sapangka, tapi apo nan Kaliti di kayu kalek tumbuahnyo, di tapi kosong, warih nak samo kito jawek, pusako nak samo kito kosong. Itulah warih dari Sababnyo patah sakin nan tajam, patah dek mangubak pinang mudo, ulunyo bakayu baka, ulah bukik patah sako disasali. Adat ko dari Makkah ka Tanah Jam, dari Ruhun ka Pulau Paco, kambang di alam Minangkabau, masuak ka dusun. Satukiak pisang sirawik, tasanda batang di tajuang, salodang abih kali. Satitik kito jadikan lawik, satapak kito jadikan gunuang, alam takambang manjadi. Nan cadiak tampek batanyo, nan pandai tampek baguru. Yang adat sandi haluan, payuang panji marawa basa, nyau nagari adat. Urang nan cadiak tahu pandai, parik paga dalam nagari, benteng adat sandi agamo, pamarik korong nan di kampuang, pamaga anak kamanakan. Alim ulama sarato imam jo katik, Bilal Maulana jo Barito. Nan tahu jo hadis jo badali, pamacik suruah Nabi, pamegang hadis Al-Quran, guru jo urang dalam nagari. Panyuluah anak kamanakan, panyuluah adat jo agamo. Ciliak lah tibo di nan nyato, pandang lah tibo di nan rupo, manyatokan pusako baenggeran, manyatokan adat di ateh tumbuah lah tumbuah sarupo. Bungo rimbayuang di halaman, tampasan kumbang putiah kasih, lah tagak payuang di halaman, tandonyo adat. Adat baganti tubuah, sarak baganti nyawa. Adat nan balinduang, sarak nan bapaniti. Pihak kapado baliau nan maningga nan ko, urang alang tabang ka ngarai, malampaui pauh Koto Tangah, aja sudah bilang sampai, arwah bapulang ka rantau. Anak urang di Sungai Rotan, tinggilah bukik Gunuang Talang, maranah kampuang urang Sarayo. Adat, ayat jo hadis lah mangatokan, iduik di dunia bak badagang, di akhirat lah. Galinggang di tanah, galinggang di tangah ladang, dicabuik di karek-karek, aua batang di dalam rimbo. Kok dirantang sambah ko nan panjang, elok dipunta nak disungkek, baliau kok jauah bakubu. Gadanglah aia di Simabu, gadang malimbak masuak sawah, talalai baliau bakubu, badoso kito kapado Allah. Pihak kapado baliau nan maningga nan ko, alah pendek umua, alah panjang langkah, lah dahulu dan kito. Alah salamat baliau maningga pado ari kini ko, mako kito ucapkan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Mangko, baradat bapusako pulolah niniak mamak sapangkalan. Tujuan kapado niniak mamak nan ampek buah paruik dalam suku Malayu, lapan niniak jo guci, anak baranak, ipa bisan, bako basumanan sarato urang limo suku. Adatnyo ado. Nan partamo adat sabana adat, nan kaduo adat istiadat. Adapun adat sabana adat sarak mangato, tujuan kapado baliau nan maningga nan ko ado ampek parkaro. Nan partamo dimandikan, nan kaduo dikapani, nan katigo disolatkan, nan kaampek dikuburkan. Fardu kifayah hukumnyo dari kito nan basamo. Adapun adat istiadat, adat mamakai. Tujuan kapado niniak mamak nan ampek buah paruik dalam suku Malayu, lapan niniak jo guci. Adatnyo ado anam parkaro. Nan partamo paluak, nan kaduo sanda, nan katigo talakin, nan kaampek talakati, nan kalimo mandi kapalo, nan kaanam tolong. Adat urang. Kabo gadang pandai lago, makan barulang ka limo lu, tarimolah adat di limbago, kato lah pulang ka limbago. Lah, satulo di pangkalan. Sapanjang adat nan ambo pasambahkan tadi, mintak ditarimo dek niniak mamak, niniak pangka, sarato jo urang limo suku, manuruik sapanjang adat. Pulang sambah ambo. Pulang sambah ambo. Pulang sambah. Sampai, Bang. Sampai, Bang. Nanti, Bang. Iya. Sambah. Alah, sambah. Sapanjang buah pasambahan saudaro kami, dunia nan tarangah. Iyo. Tantang adat nan katangah. Bana. Mintak ditarimo dek mamak sampai ka urang limo suku. Iyo. Kandak bari pintak kalakuan tu, kalau, apa ni, coba? Sampai, Mak. Oke, oke, Mak. Panjang kato Mak tu, sono, habis itu, Mak, oleh berapa, dua, tiga, 10, mintak tangan dia. Alah. Lah lengkap dah. Oh, anu lah. Nah. Alah, lah, lah, iyo, Mak. Mak. Ni Mas Mati, kami video, bila kita video, bila segala macam tentang bani pasambahan sumando ni. Jadi, tasabuik namo macam ni, kalau malah datang, balik, cerita kacau. Sadikit mangkawin sakapa di kaum no. Pi sakutu, kato dek, kayo sambuik pasal ka pulang, Mak. Sampai yang buah yang ruponyo lah, kan kok sakano, lah, kita jadi lagi kurang, nah. Ya. Manuruik caro nan biaso, manuruik itu, sambah bapulang, kato, ya. Iyo. Ayo, pancarian nan bali musuh di sinan tu, ado di barek nan jujuang. Pintu, Mak? Iyo, nah. Sapanjang itu, tu lah, kalau sabananyo Mak pakai raso bariso, nah. Iyo, nah. Raso bariso turun. Iyo, nah. Bapak ni ko raso tibo balayang, panas ko dah. Iyo, nah. Menunggu biar lah. Siap, nah. Iyo, iyo. Pastilah. Mak. Ni macam tu kami piur, pek lah kata piur, boleh sekolah macam mana ko. Nampak di sini nah. Batang lagi gadang mah, ado boleh lapek lah. Apo sih, Mak, tu? Sampai ya. Lah. Sapanjang kita macam tu, ruponyo, oh, batang gadang, jamu juo, tapi kami tu mana. Iyo. Itulah, ndak batenggang mo kalua angok, kalua badan, bukan? Iyo. Mak Jemsu. Lai. Kalau Mak kata, Mak. Sapanjang kato kami sambah, sapanjang pintak itu kami sapangkalan, Mak. Juo bari dek Mamak juo. Sampai pun apa? Kita sambah ndak ulang, ulang kita sambah jam bersolat. Lupo dek Mamak. Tatenggang angok kalua badan kami tu. Iyo, bana. Tapi bana pakai silang pangka kalua pokok. Lai dalam badan Mamak. Tapi kato jo sambah pulang, kandak bari bayo buatan. Lai dalam badan. Ha? Kami ambil sarapan. Ya. Kan indak apa. Jadi. Dah, dah, dah. Mano? Mananti ambo bayo, lai ka nanti tibo tibo datang. Sapanjang parundiang tadi, dek ambo lah bantan ka nan batik, bayo jo mak balik, sarato limo suku. Cukuik jo bayo. Insya Allah, kandak bari pintak palakuan. Tapi bana ka bakeh pono. Jalan lah lamo tak batapuah, kaji lah lamo, sabar mano lah lamo tak ulang, kok satik. Sampai, Mak. Pasti, no? Panjang kami, Mak, kata nan silang bangka. Asal lai kato ka dewek, samo pulang.